Halo guys, ini kita lagi mau main game GTA 5 di PS3, tapi ini bahasanya guys, dia berbahasa Rusia. Jadi kita kan nggak tahu yang mana fitur language kalau di laptop, di PC gampang ya teman-teman. Tapi ini di PS3 kita nggak tahu gimana cara untuk mengubah bahasanya. Bagaimana caranya teman-teman? Oke, di sini kita quit game dulu. Kita keluar dari gamenya. Nah, ini di menunya dia berbahasa Inggris, tapi ketika masuk di dalam game dia berbahasa Rusia. Oke. Sebentar, oke, kita masuk lagi ke dalam gamenya. Ini saya sambil merekam ya teman-teman. Ketika kalian udah buka gamenya, langsung pencet L1 dan R1 bersamaan ya teman-teman. Ditahan aja begini. Tahan, sticknya harus bagus ya teman-teman. Tahan L1 dan R1. Tahan terus sampai nanti muncul menu. Nah, di sini agak lama ya teman-teman. Ditungguin saja sampai muncul menu. Oke, di sini dia udah otomatis berbahasa Inggris. Ya, teman-teman, sukses. Di sini karena kita udah update 1.27, jadi dia nggak ada opsi untuk rubah-rubah bahasa lagi. Dia langsung otomatis kembali ke default bahasa Inggris. Oke, sekedar informasi kalau di PC itu teman-teman ada file yang ditambahkan di folder install gamenya, jadi itu yang di file language-nya teman-teman. Tapi kalau di PS3 ini kita tinggal tekan L1 dan R1 secara bersamaan, ditekan dan tahan, nanti dia otomatis berbahasa Inggris. Nah, tadi ini videonya nggak saya skip ya teman-teman. Kalian lihat sendiri awalnya berbahasa Rusia, sekarang udah berbahasa Inggris. Oke, bahasa Inggris.